Kardom ili running tikathar kini ada pabirta angton pen Mohong di jua long hormukar thanga trak ahiring tangrak pen kacito. Pai kunin ipaing kore hinir ni kang sama porgo hati anat pen kibang bom ihu. Coffee cup nakar thanga trak la pen dimapur anat pen kibang bom. Len trak. Mohong di jua long kopi kuson pen one dimapur pen kibang bom atrak abang. Divider par lukrak pen ajok ihum. Atrak apan. Kipatong der pen ajok ahiring tangrak pen kacingkoy. Labang su kacing koi abirta tong sikot pen manja thana atum birta long dun si ademak long an palidu lapen no mat ke kithi kijang abirta long dun dilak areng kiso bangke thoma tuma phan manja primary health center long si ki phowe ka tuma phan se kelang pom news text report Karbi Anglong news. Durong rong pia rong maker khora rong pi lapen kawete rang pia tum ke ACCM Dr. Tuliram rong hang lapen local EM tioping masla apan kachurupa jerupon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency ke parlo lower Amri durong rong pia rong maker khora rong pi lapen achor kawete rang pia tum apan sorkara hin pen PMAY JHM so kerap ke pajeropathak alang li tuma hin pen ningkang sam lapen kachurupa jerupon. Lasonsi alang lituma hin pen nang kichithando na tengki ni lituma phan tapuson sorkar atumta nangkamatha ponte da bangki ningching sam pikando lapen ilitum ningkache thenai KACCM Dr. Tuliram Rohang local EM dioping maslai lapen labang so ahem nangki kimpi dilip rong pia phanche tame ningching sam pikando Lasonsi non nilituma phan puthot kisu kachilang jia phan lapen kicho sonsi tame nang rap thek asonte mesenji pusi khora rong pi lapen achor ka biterang pi atum KACCM Dr. Tuliram rong hang lapen local EM dioping masla atum aphan kachuningri pedopon Amri pen hemari bongrum Karbi Anglong news. Khora rong pi. Ini ya puntung terlalu satu zaman ini hadak lang roya kung dolong ada dulu ini dia bangke arbi yang kejang yang kejang arbi yang kejang kejang amat angke ini mua bang konsep bang kem lo ahem yang kimpi lo bang selak ngut nang duk do ong lu abang kalat to ding ke masih angke sarkar bang ikang honya ko ho pulo ni ke ang so nang tu pulo ning kang sampen wang lo masih sarkar ta ani ke duk ani ke sum ani ke boy ani ni pi ke jam ni ke jam ni hen be jam ni ke jam pen sarkar ni kang hon pen ni sampik ni ke Ladak ili tum dak local EM diufing masla phan pustame nang lihin pen kachuro pajir jima payi di so hai jam e lo uping masala jam e pak ka phang ta ka henu ave ning sampik no ni ning sampik lo anke non ke ari yang ke ni ni cho cham te lo ni pi cham te lo ni cham te lo ko mati anke an non nang te sa tum ngai mek ka ve bang ni trong la tak che tu lu tak che trong lan tak che trong lam tak che ri ja ri so no man nang tum tangte oi yem sa ning kamatha pen dong si to sartang lo tuklan tek thelo pura teni tikia luli bag ni honte po anu ju non labang so hem nang kimpi bang mot nang lining ching sampik lo sampik lo tangte labang so hem komat se nang liphan anang litum phanang ki kimpi la ni kimpi he lalu alang limen alang limen puima nang mentin dilip dong pi alang lise ala so hem nang kimpi la
चल lang tuk ing ti arat atum government akirap chonghong hepin pen JCB ihum chibi klung si towar ka chbanaya sai kedeng pon Bokajan sub division angkang lakhain korap video pani MSC constituency ke parlo pon balijan lang tuk ing ti arong lang tuk ing ti arong lake ningkan thongkep sosean ar tapleng tanglo bonta non puan da government pen akirap school ahem la pen ki towar sitami long don de datlo laso ajo kedam akisar sar atum pen rong si pen lang teng teng pondo laso lang teng non an thu pon si lang teng ami du kilong tangka pen chopa joy je dat desi kilometers hini sosia ja kacheleng towar amu aphat pura lang tung tiarong asar soron sing ti pen pen khat pon si JCB hum chi biklung si towar chi sadamasai kedeng pon towar kati tomar pon to patha iketini sa dak kanon hate nilitum ladak balian lang tuwi tirong nilitum ladak ningkan thongkepta susilo nilitum ladak do sitame senior ni sitame sarkar pen towar sitame long lela sitame nilitum rong arat pen akisar tum lang teng teng tikang si labang so lang teng atang kapen sini tum labang so apa tangka pensi la suatu warnil tum cibunai pon lo non nasi non sarkar atung apan tuning rizio bangke nilitum ke lapuan ke klepon un eje pot la si sarkar pen nitum pan sen lever ba kaprek kam sitameni tum rong la so ahubidha pan nang klem pite nitum sarkar pan sitame berta lolo tangke sidamtang erni la dang itu babang to atawar katingat dapenet itu ini atung pan katipon ke koton nilitum labang so atawar kecileng bom aprang ke nitum dupik garita damon lapuson la dapen ha la madram terang rong an nilitum lapuson piaja ipen lapuson kacipon sitame dolo delivery tum hastame nona bang kenitum ison sonini tum la mina jakong penilitum ciklem si nona bang ke rong an bang ke nitum gari ihum ke cewan unlo nitum abang sorong ton paan dolo apai pen rong paan dolo nitum rong long nona mat don trokebra ke thom an apai klep dolo nanti itu bang so towar kate top form estimate la financial apa finance la bang so fan kontai kan kon la so financial abang ke nilitum apang ke sar tum atangka amo polo la sini tum la chudet lak la ke pus nilitum la towar bang sini tum ciklem pon lo la pen nilitum la bang so GCB anam ke lake nilitum घंटा हिसाब से एन लो घंटा इसी पेन haru krip hosi nitum titik si pon bom la nalitum dan non smartphone bom ke kilometer an dak ajak smartphone tang ko on dak ajak bonai pon nilitum rong pen nilitum kichipathi ka teng pulote nilitum jongsi tini pulote nilitum kilometer hinira achitin an nilitum la rong arjondo labang so rong arjondo la kilometer hinira chitim anbang kenitum papleng ponji pusinitum matha ponlo la pen labang so atowar non nilitum kabunai tang la ke kilometer sian ke nilitum non bunai pon tang la Cinthong amri la pen tuaram la cek bipari atum pen pherang ke mai ki phapon Nijang Karbi Anglong Cinthong amri la pen tuaram la cek bipari cilang pet pen pherang ke mai ki pha pedopon Bangsu pherang ki mai ki phapon ang kok laki la phuan lo non het jong ke asia hin pen ke pang dak pon Karbi Anglong along hem konglong adang trok la pen abat ke nang palu dongli mate chela long di pusi ke asia hin pen pang dak pon lo bangsu along check paper chokle matuma hin pen ke chidon don thek thi pusi pachini pon athi check ke Karbi Anglong mate asam angkang det ke nang un e mate
jojora thayawe lasi kehe lupen ke pon aphan ke dang trok pen abat nangji kali pulote ke klemanam pati hajira namanta chilongli lasi dang trok lapen abata ke banglong chi aphan ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachurungri pedopo wathat langso pen khoyatisu Karbi Anglong News tum chen thong amri bambo mate check association nil tum do lasi nil tum chen thong amri check association mate bambo association pen isi council asor phan ka tuning ri kan tung alam the la hello athe non nil tum Karbi Anglong long angkang pi dan trop agari pen athak abang ke nang long le pusia lang tum council pen Ciparai pen isi order pilo la sila so order long landam lo pulang ten ritum cinthong amri bombo association na samin ritum katikuk ma ten ritum khamkhe bangelalo khamkhe dun gantung gelalo council sorka athema ke ritum landam na check pulang te soy soka mate dang trop pen det ke cetante bapen pon nilitum athema piloma pujamji nilitum dan trovet puldang de nilitum tame ke claim ke dam ka siksa mate katora mate nilitum a khorcha pen ke claim a khorcha jitu ki dan trop pen tha pen nilitum dan trop ke ponji ke pon dong yebar sa nilitum katikuk doko mate ka siksa nilitum ke thek bolong doko amapsi nilitum mathalo chinthong amri association ban chingmai lo lasi dang chok pan atha hemkong long Karbi Anglong na pilut long jia phang prabjing pen Karbi Anglong Thomas Council ahin pen nalitum warsai pipo nahin businilitum abang so hong jai pen Karbi Anglong Thomas Council kacari pon akahai tuliram long hang samne chuning rilo lapen Karbi Anglong long ke doan ke the ke ding na samil tum pachini lo lasi ke vanjilang apor ke nilitum penap pen chenglok ke Karbi Anglong Thomas Council ahin pen labang so ke dam tang tarik krisi ningkan suri nira ningkan ko rapli ani lang tum order ki pia lo bang ke cancel pen puthot aki me a solution ke bandi pansini tum chonghong lo lasi prabjing pen alang itum laso avar sayang si claim tam pon lo pugang ten itum same chin thong amri bamboy station pen itum da ningang sam theponongji jongsi alang itum jongsi labang so order jongsi cancel selo pulang ten itum ke claim ke dam long katiku mate nilitum beha bepar long ke sum mate nitum rong rubalong nitum ka sik sak pon koji athe dan trok pena thak yong si dan long lelo pulang te Karbi Anglong ke angkang pis tame ason tinakam le claim kuno dan trok depen akikom ke claim pon dia towara de lasi dan trok pena thak kivan long dia par sai same alang litum pipo nang po prapking pen lasi tuning rile thoblo Karbi Anglong Thomas Council kachari pon ke hai tum same puthot penap pen alang litum matha par sik pen Karbi Anglong rada pham kadin so do pen dan trok athak alang itum ki pevang je phamsi itum chuning rilo